Hei og velkommen til denne informasjon- og oppsummeringsvideoen på IKT PedMook for uke 12. Og det første vi skal fortelle om, Milka, nå er dere ferdige med å rette eksamen. Yes, vi har rettet 150-151 studentinnleveringer, varav de fleste har bestått. Det en del som ikke har bestått. Det mest på grunn av at det saknes en fil i innleveringen. Og det det samme 20 studenter som har fått karakteren F, ja. Altså ikke bestått på dette her. Alle andre studenter har nå fått graderte karakterer, og de vil i løpet av den 24. mars ligge tilgjengelig på studentweb. De som ikke har kommet opp og klart å bestå eksamen, de får nå en ny mulighet. Yes. Og det det vi kaller for ny utsatt eksamen. Hvis du ønsker ny utsatt eksamen, så må du melde deg opp til den. Og oppmeldingsskjema for ny utsatt eksamen, den nå tilgjengelig både i Canvas og på Facebook. Og fristen for å levere den, det tirsdag 18. april, tirsdag etter påske. Så det sånn at de som har fått F, de kan bearbeide oppgaven sin og levere på nytt igjen. De som ikke er fornøyd med karakteren sin, og ønsker å få en høyere karakter, de må levere en helt ny oppgave. Man kan altså ikke videreutvikle den oppgaven man allerede har levert. Så det helt klart. Så det neste eksamen. Den jo en stund til. Ja. Men vi har fått en del spørsmål om den også. Og det som har vært spørsmålet, eksamensoppgaven ligger jo selvfølgelig ute, så den det bare å begynne på. Det kommer ikke til å være noe sånn innlevering av utkast denne gangen, men det lønner seg å være tidlig ute, for jo lengre man jobber med eksamensoppgave, jo mer får den modna, og sannsynligvis jo bedre vil den bli. Dere har etterlyst eksempler på gode eksamensbesvarelser fra tidligere studenter, sånn som vi hadde på sammensatte tekster. Og nå har vi vært ute og hentet inn tillatelse fra ganske mange tidligere studenter som fikk A ved sist korsvei i våren 2016, og de ligger nå ute tilgjengelig i Canvas. Så mens dere jobber gjennom pensummet på Flip Classroom, så kommer dere til denne siden, eksamensoppgaver fra studenter som fikk A. Og her ser dere de forskjellige, både undervisningsopplegg og refleksjonsvideo for disse her. Og det kommer stadig flere videoer inn, ettersom studenter godkjenner at vi viser oppgavene til årets kull. Så har vi peer review. Yep. Det var peer-review-oppgaven som ni skulle ha levert vecka 10 och haft en peer-review vecka 11. Det är några studenter som inte har levererat själva uppgaven. De kommer under dagen att få en melding i Canvas. Sen är det några som inte har värderat den uppgaven de har fått tilldelt. Och här kommer ni också få en liten påmelding. Och eller en liten påminnelse. Och sen är någonting annat på gång också som du gärna vill berätta om. Ja, en liten överraskelse till dere. Nu har ju dere gjort ett kämpearbete på att lage och värdera andra sina uppgifter. Jag hoppas att det har varit en lärorikprocess. För att dere ska få ända mer ut av det, så går vi igenom nå alla besvarelsene och kommentarerna. Så hvis dere går in och tittar i löpet av i begynnelsen av nästa uke, så tror vi att vi har jobbet så igenom. Det är först och främst Eva Brattvoll som går igenom och kommenterar kommentarerna och kommenterar uppgifterna det har levererat i förhåll till digital dömekraft. Så då får dere en liten videosnutt med tillbakemelding fra oss på vad vi syns om uppgiften och vad vi syns om den tillbakemeldingen du gav på medstudenten din sin uppgave. Så man får faktiskt en kommentar på kommentaren. Ja. Det var komplicerat, ja. Men jag hoppas du förstod. Då det sista vi ska ta med i denna videon här är att denna uka så jobbar vi jo med klassledelse i teknologirike omgivelser. Ja, och det har ni ju ställt en del frågor kring den tekniska lösningen hur man ska arbeta med OneNote Classbook. Jag lagade en film förra veckan som ni hittar på Facebook och i själva uppgavelsebeskrivelsen i Canvas där ni kan se hur ni rent tekniskt ska gå tillväga. Det är det ena. Sen är det några som har spurt, ja, den här länken som jag levererar, när jag klickar på den så visar inte den hur Classbook egentligen ser ut. Och det stämmer, en vanlig delningslänk,
den visar bara en väldigt begränsad del av själva One of Class-boken. Men när vi rättar så kommer vi att gå in som den här MUC-läraren som ni lägger till som en extra lärare i Class-boken. Och då har vi samma rättigheter som ni har när ni lagar den Class-boken, så vi kan se allt. Så ni behöver inte vara oroliga när ni ser att den här delningslänken inte visar alla flikar. Det kommer, vi kommer att se allt. Da håper vi har fått svar på en del spørsmål, og vi har fått gitt litt informasjon. Lykke til videre med studiearbeidet, og fortsett å stille spørsmål på Canvas og på Facebook. Ha det så godt! Ha det bra! Hei hei!